Pamiarsa, warsané mangkin, baga pariwisata ring Bali ritenganin sayan nglimbaknyané COVID-19 pinaka kawéntenan pinih kaon. Hotél miwah réstoran ring Bali taler akéh sané sampun matutup tur mapikarya ipun dangan keni PHK. Ketua PHRI Kabupaten Badung Gusti Ngurah Rai Surya Wijaya maosang, warsané mangkin sajeroning kawéntenan baga bisnis pariwisata ring Bali kajantenang pinih kaon, santukan akéh pisan hotél miwah réstoran sané matutup, santukan nénten wénten pangrauh tamiu. Nampénin panglimbak COVID-19, janten pinaka pikobet pinih ageng, yéning saihang antuk pikobet sané tiosan, sakadi bom Bali miwah Gunung Agung meletus ring warsané lintang. Asapunika taler paiketan saking PHRI maprakanti majeng para invéstor sané sampun ngamolihang akéh bati, majalaran ngamargiang makudang-kudang bisnis ring sajeroning baga pariwisata ring Bali, antuk nyarengin tur ngwantu krama Bali miwah pamréntah daérah Bali nes tetegenan krama rikalaning nambakin panglimbak COVID-19 sané sayan nglalah puniki. Pinaka jalaran antuk ngwantu pamréntah, paiketan saking pangusaha sampun ngicénin wantuan saking widang internal antuk nes pamargin PHK majeng pamikarya malarapan skema saking perumahan ngantos panyiagayan pamarginé tiosan, luiré wantah naur upah anutin sesidan saking perusahaan. Dané taler matutang, sampun wénten makatah pangusaha sané nyantenang antuk ngicénin sumbangan marupa pabuat medis tur wantuan sané tiosan. Ya, kalau kita bandingkan dulu, flashback atau sebagai ilustrasi, pasca bom 2002, 2005, flu burung, SARS, begitu juga MERS, ya, jadi begitu juga kolera, termasuk yang terakhir, erupsi Gunung Agung itu. Erupsi Gunung Agung ini. Jadi kita masih bisa survive pada saat itu. Pasca bom yang juga cukup memporak-porandakan, masih kita tingkat huniannya itu 20%. 20%. Ya, karena domestik masih jalan. Nah, ini paling terpuruk sepanjang sejarah. Jadi memporak-porandakan pariwisata kita dan perekonomian kita. Ini yang kita alami sekarang. Tidak pernah dalam sejarah tingkat hunian kita sampai 0%. Jadi hampir 96% hotel sudah tutup operasionalnya. 96%? Ya, jadi karena tidak ada tamu, jadi tidak ada tamu dan tamu sekarang yang lebih banyak yang balik ke negaranya. Jadi yang datang itu adalah yang dari international flight-nya adalah PMI. Jadi PMI ini adalah pekerja migran Indonesia yang asal Bali. Gusti Ngurah Rai Surya Wijaya taler mapangapti majeng pamréntah, pangusaha miwah paiketan sané tiosan antuk sinarengan gelis ngwantu muputang panglimbak COVID-19 né puniki, mangda bisnis saha taler perekonomian krama sida mawali degdeg. Riasa Bali TV.